tahaksin mõelda, et me jätkame ikkagi muusikaga. Ja see ei tähenda, et ma hakkaksin teile laulma. See tähendab just, et me räägime matemaatikast. Alustan hoopis ülestunnistusega. Pean tõesti ütlema, et see pealkiri, juhuslikkuse struktuurid, see ei pärine minult. See pärineb mu emalt. Nimelt, jõime ükskord vanematega veini ja siis nad ütlesid mulle, poeg, räägi, millega sa ikkagi tegeled. No ma siis otsustasin tookord rääkida. Ja ma rääkisin neile, et mind huvitavad fenomenid, kus on natukene juhuslikkust ja struktuuri kokku segatud. Ma andsin neile ühe näite. Ma ütlesin, et vaadake, kui te võtaksite 1000 münti ja viskaksite kulli kirja, siis on küsimusi, millele on lihtne vastata. Näiteks see, kas ja kui tihti tuleb ainult üks kiri. See on lihtne vastata sellepärast, et kõik mündid on samaväärsed ja selles küsimuses on meil puhast juhuslikkust. Kui ma aga palun teil teha järgmist, võtta kõik need 1000 münti ja panna nad korrapäraselt lauale, kas või sellele samale lauale, mis siin ees oli. Värvida mündid, millel on kull pea mustaks, millel kiri peal värvida valgeks. Ja siis öelda mulle, kui tihti leidub mustadest müntidest tee ühest laua äärest teise, siis läheb keeruliseks. Siis te olete sellel juhuslikkus landub piirangud ja struktuuri ja sellega on juba raskem toime tulla. Nii ma rääkisin ja mu vanemad noogutasid. Hiljem kuulsin, kuidas ema rääkis telefonis, et jah, ega täpselt ei tea, millega see poeg tegeleb, aga mingid juhuslikkuse struktuurid need on. Mulle tegi see sõnapaar nalja, juhuslikkuse struktuurid, mida see tähendab. Aga nüüd ma mõtlen, et selles sõnapaaris on ka sisu ja neist ma teile räägingi. Ma alustan päris juhuslikkusest ja sest ma tahan teile öelda, et minu jaoks ei ole juhuslikkus midagi metafüüsilist või midagi müstilist või midagi maagilist. Mul ei ole selle jaoks vaja kvantfüüsikat, mul on vaja natuke teadmatust ja natuke laiskust. Vaadake, meist kõigist võib mõelda nagu müntidest ja seda tehaksegi, kui näiteks üritatakse ennustada valimistulemusi. Kõikidest meist mõeldakse nagu samasugustest müntidest. Selle jaoks, et leida selle mündi jah või ei tõenäosus, visatakse mõned mündid või tehakse üks küsitlus ja pärast seda osataksegi päris täpselt ennustada. See on naljakas. Kõik me mõtleme, et oleme omamoodi tähtsad tegelased, oma mõtted peas ja siis, kui meid vaadatakse kõik üheskoos, siis võib meid võrrelda mündikotiga. See on tore ka sellepärast, et seal kohtuvad mikrostruktuur ja makrostruktuur. Üks on see, kes oleme meie ja teine on see, mis me moodustame kokku. Aga mina pidin rääkima matemaatikast. Ma räägin teile, kuidas matemaatikas kohtuvad mikro- ja makrostruktuur. Vaadake, kui te vaatate ühte mündi viset, siis see on enamasti mürad, ei oska seda ennustada. Kui te vaatate pärast üle aja või mõne jaoks üle universumite, siis sealt tekib mingi kindel arv, tekib tõenäosus. Selle seoses on sisu. Ja selle sisu aluseks on järgmine mõtisklus. Võtame ühe täringu, mille külgede summa on 0, millel on kirjutatud arvud miinus 3, miinus 2, 1, 0, 2 ja 4. Või võtame näiteks mündi, mille külgede on kirjutatud miinus 1 ja 1. Ja hakkame neid viskama, viskame neid järjest ja otsime keskmist. Mida me näeme? Ma tegin selle jaoks ühe graafikat, me seda koos vaataksime. Me näeme, kuidas keskmine hakkab koonduma nulli. Ja seda olenemata sellest, kas ma võtsin 6 küljega täringu mündi, ma oleks võinud võtta 200 küljega täringu. Kõik kõrvale kalded taanduvad välja ja allesjab tõesti see keskmine. Nimetame seda matemaatikas universaalsuseks. Väikesed detailid ei oma enam tähtsust. Näha jääb ainult midagi makrostruktuurist. Aga see näide võibolla ei ole väga põnev. Lähme edasi. Vaadate, kui te vaatate neid joonist, te näete, et nad päriselt ei kattu. Seal on mingi erinevus, seal on mingi fluktuatsioon. Te teate, kui viskate 10 korda münti, siis ei tule täpselt 5 korda kiri, tuleb 4 või 6 korda. Kui me vaatame neid fluktuatsioone ja jälle vaatame neid koos, siis me näeme ka midagi universaalset tekkimas. Siin ma olen võtnud need samad täringuviske seerid ja vaadanud fluktuatsioone keskmis ümber pärast 2-6-10 viset. Need murdjooned on kaussi kõverad. Sellest olete kuulnud, nendest räägitakse igal pool. Nad tulevad esile alati, kui te hakkate kokku liitma efekte ja need efektid on oma vahel sõltumatud sama keskmisega ja võibolla liiga tormiselt ei varieeru. Neid kasutatakse isegi liiga palju,
Sellepärast, et kui me elu vaatame, siis kõik ei ole sõltumatu ja tihti peale juhtub rohkem äärmuslikku. Me võime kaussjaotusega kirjeldada pikkused, aga mitte päris jaotuse äärteni välja. Ja finantsmaailmas samamoodi. Aegridade suhtelisi muutuseid saab nendega kirjeldada, aga kui päris äärteni lähme, siis pingutame üle ja meeldetuletus võib olla valus. Aga miks tulevad esile need kaussi kõverad? Miks tuleb esile kaussi jaotus? Ja matemaatikud küsivad kogu aeg miks ja nende vastuseks on tõestus ja heal juhul on tõestused aga intuitsioon ja ma tahaksin teile rääkida ühest tõestusest, neid tõestused ja intuitsioone on sel juhul vähemalt 10. Üks intuitsioon on järgmine. Kaussi jaotus, kui meil on ette antud teatud keskmine varieeruvus, kannab kõige rohkem teadmatust, uhkelt öeldes entroopiat. Ja kui me hakkame nüüd väikesed efekte kokku liitma, siis see fluktuatsioon muutub järjest täpsemaks, järjest detailsemaks. Teadmatus kasvab, entroopia kasvab. Ja ta ei saa kasvada lõputult, ta peab kasvama kuhugi ja ta kasvab täpselt selle kausi jaotus entroopiasse. Aga läheme edasi. Sellepärast, et tega fluktuatsioonele ei jää teisigi. Ma saaksin teile rääkida natuke oma enda uurimustööst, sest tega sellest tihti rääkida ei saagi. Mina uurin teatavaid geomeetrilise fluktuatsioone. Tänapäeval vaadatakse maailma nii, et miski nagu enam ei seisa. Kõik võngub, ka tühjus tantsib. Ja see ongi võibolla nüüd tühjuse tantsimine, nagu kvantväljade fluktuatsioonid. Aga seda võib vaadata ka lihtsalt maastikut. Maastikud, kus on mägesid, orgusid. Küsida, kui palju on mägesid, kui kõrged nad on, kui palju on orgusid. Küsimus, millega mina tegelesin, oli seotud selle maastiku joontega, sama kõrgusjoontega, joontega, mis lähevad maastiku samat kõrgust mööda. Nendest kõrgustest tegin teile ka, nendest joontest tegin teile ka ühe pildi. Minu mõelest see pilt on ilus ja see kõver on ilus, sest on selline fraktaalne, tal on ka statistilist struktuuri. Tal on sümmeetreid ja kui te läheksite, vaataksite luubiga, ta näeks iga kord välja täpselt samasugune. Võibolla see on veel liiga vähe luuleline teie jaoks. Proovime midagi luulelisemat. Räägime Alice imede maastikust, imaginaarsest geomeetriast. Vaadake, kui te kõnnite lihtsalt mägedes, siis teie jalutamise kiirus sõltub ikka sellest, kui kõrged need mäed on või vähemalt sellest, kui suured on kõrguste vahed. Mis juhtub Alice imede maastikul? Seal sõltub teie pöörlemise kiirus kõrgusest. Te käite ringi, kompass käes ja olenevalt sellest, kui kõrged on mäed, te hakkate pöörlema. See on vurdants, mis te teete seal maastikul ja tuleb välja, et ka seal on näha umbes samasuguseid kõveraid. Ka neil on palju sümmeetriad, neid võib pöörata, suurendada, vähendada ja alati sama nägu. Need kõverad on olulised sellepärast, et tulevad esile paljudes statistilise füüsika mudelites. Need on jällegi universaalsed kõverad, nagu kaussi jaotus oli universaalne jaotus. Ja kohe räägin ma teile ühe mudeli, kus need kõverad esile tulevad, aga enne ma mõtlesin, et ma teen ühe väikese vahepõike. Ma loen teile ühe luuletuse. Ja seda kahel põhjusel. Esiteks eile ma taipasin, et minu ettekandes endas oli liiga palju struktuuri ja sinna oli vaja tuua mingi väike juhuslik element. Ja teiseks, teate, kui matemaatika ajab pea pöörlima, siis tulebki lugeda luulet. Nii. Kevadine luuletus. Südalinnas sünnivad pungad. Kevadele kasvavad lehed. Ma mõtlen laulule. Väiksemad tihased võivad end peita vahtralehe varju läbi suve, kuni vahtralehed kohkuvad kollaseks. Tuleb sügise. Tuleb tuul, mis on kuri. Langevad viimased lehed, enam ei saa end peita. Raske on olla üksinda läbi talve. Ma mõtlen laulule. Ja nüüd tagasi matemaatika juurde. Me peame jälle mõtlema müntidele, nendele, millele mõtlesime selle ettekande alguses. Võtame nüüd väga palju münte. Võtame väga suure laua ja vaatame seda väga kaugelt. Mündid, millel on pealpool kull, värvime mustaks, saame ühe musta mere ja nende keskele tekivad kirjades saared. Need kõik värvime ise värvi. Millist pilti me näeme?
Kui kulli saamise tõenäosus on suur, näeme musta merd ja väikest kirevat prahti. Need pisikesed värvid on siis kirjade saared. Aga oletame, et meil oli hoopis kirju palju rohkem, mündi kirja saamise tõenäosus oli kõvasti suurem kui pool. Mis me siis näeme? Siis me näeme ühte suurt mannert. Kõik prügi on saanud koondunud üheks suureks mandriks ja seal vahel on ainult mõned väikesed mustad lombid, kus on kullid. Võib ringi jalutada ilma lompi astumata, pole probleemi. Ja mis juhtub vahepeal? Vahepeal läheb ilusaks. Vahepeal tekib selline värviline kaart. Paljud erinevad saarekesed, peaaegu nagu koos. Ja sellel pildil on jällegi statistilist sümmeetriat. Teate, kui te vaatate neid saarte piirjooni, te vaatate seda rannikujoont, siis need on täpselt need samad kõverad, mis tulid välja minu joonistest. See mudel pakub matemaatikutele huvi. Pakub nii palju huvi, et selle eest on viimasel 10 aastal antud lausa 2 Fieldsi medalit matemaatika Nobelit. Üks sellest, et me mündimudelist leiame need statistilised kõverad ja teine sellest, et me nende statistiliste kõverate olemusest natuke aru saame. See muidugi ei tähenda, et kõik oleks juba lahendatud. Sest vaadake, võib-olla te panite tähele, aga kõik, mis siin toimub, toimub tasandil. Niipea, kui me lähme 3 mõõtmesse, ei ole meil õrna aimuga, mis toimub. Meil ei ole isegi kandidaati sellist universaalsete kõverate jaoks, mis kuskilt peaksid välja tulema. Võite ikkagi öelda, et see on matemaatikute mäng, see, keda see huvitab. See huvitab ka teisi, sest tegelikult see sama mündimudel ise, mida nimetatakse perkulatsioonimudelist, pärineb füüsikast. Teda kasutati alguses gaasimaskide modelleerimiseks, pärast mudeldati sellega õli imbumist läbi kivide, elektrivoolu pooljuhtides. Ja võib-olla nendes konkreetsetest näidetest on tähtsam veel selle mudeli fenomenaalsus või need fenomenid, mida ta kirjeldab. Erinevad faasid, faasi üleminek, kriitilised hetked, universaalsus. Te nägite, et oli 2 erinevat faasi, oli üks, kus oli must meri ja oli üks, teine, kus oli sinine manner ja nende vahel oli midagi värvilist. Oli üleminek, oli kriitiline hetk, kus kaotasid tähtsuse suuruskaalad ja üldse palju muu kaotas tähtsuse. Tuli ette midagi, mis sidus kogu pilti. Sellised üleminekuid on, faasi üleminekuid on elus näha peaaegu kõikjal. Mõelge võib-olla jää ja vee peale, kes on kuulnud, mõelge magnetite peale, raua peale, mõelge küriipunktile. No, miks mitte mõelda epideemiate peale või mõelda ringkaitse peale, mis tuleneb vaktsiinist, vaktsineerimisest. Mõelge une peale. Sest vaadake, ka ajus on meil palju väikeseid tegelasi neuroneid, kes üksikult paistavad üsna juhuslikult tulisklevat. Aga kui nad panna kokku, ehitada neist üks aju, siis hakkab nalja saama, seda te teate, te tunnete. Uni on midagi, mis esineb peaaegu kõikidel loomaliikidel, kas see on universaalsus. Ja unne jäämine, ärkamine, kas see ei ole mingi kriitiline hetk, faasi üleminek. Jah, mulle tundub, et matemaatika peegeldub tagasi looduses. Noh, käsitleme ka evolutsiooni. Mõelge sellele, kui te vaatate ümberringi, on nii palju sarnast, nii palju ilusat. Vahepeal geneetiliselt erinevat, aga ära vahetamiseni sarnast. Ja see kõik peaks olema väikeste geenimutatsioonide tagajärg. Geenimutatsioonide mudeldamiseks on peaaegu nagu mündimudel. Mis siis suunab seda juhuslikust? Mis ehitab üles selle struktuuri, mida me enda ümber näeme? Või milleks peatuda bioloogia juures? Lähme ühiskonna juurde. Kas teile ei tundu huvitav, et vahepeal tekib nagu mingi massipsühhoos ja ühele tervele rahvahulgale tekivad veendumused, mida kõrvalt vaadates võib või tagantjärele vaadates võib ainult kummaliseks pidada. Või kas ei ole universaalset selles, kuidas me saame aru ilust, headusest, mis meile tundub põnev? Ja minule tundub, et ka kunstis, luules ja muusikas ei ole ilus see, millel on ainult struktuur või kus on puhas juhuslikkus. Peab olema mingi segu. Ma olen küll lugenud, et Baudelaire'i kurja õitel on matemaatiline struktuur, aga mina ei tea seda valemit, millega teda kokku panna. Ja Bachi muusika on arvude muusika, räägitakse. Öelge mulle need arvud, mina neid ei tunne, ma ei oska neid ise välja mõelda.
võib-olla oskaksin, kui ma saaksin aru juhuslikusest struktuuridest. Võib-olla siis hakkaks kõik ilus mulle vastu kajama, no näiteks algarvudest ja uraani tuumadest ja miks mitte Mehiko bussijuhtide raadiotest. Kas te arvasite, et ma loen teile nüüd sürrealistlikku luuletust? Ei. Seekord rääkisin ma teile tõesti päris elust, sest tuleb välja, et täpselt üks ja sama tõenäosus jaotus tuleb esile siis, kui me uurime algarvudega seotud Riemanni zeta-funktsiooni mitte triviaalseid nullkohti. Kui me uurime neutronkiite hajumisspektrit rasketelt tuumadelt või kui vaatame bussijoote aegasid Mehikus Cuernavaca linnas 90. aastatel. Miks? Ma tõesti ei tea. Aitäh!